When I asked you if you wanted to go out for a drink, I didn't mean everyone. You must have said chi rather than ti. Ydych chi am fynd am ddrink? Chi is everyone, ti is just you. Please, paid. Sorry, mae'n codi cwilydd, it's embarrassing. Dwi'n hoffi cerddoriaeth. Jess neu Eden. Elvis? Mike! Elvis, nid Mike. Dwi'n gwisgo'r wisg. Elvis dwi. OK? Sorry, Elvis, dosbarth Cymraeg. My boyfriend, I mean Elvis. Ti'n dod? Ti'n hwyr? Pam o'i ti fan hen yn canu? Ar ffordd mor fach? Mae gen I gig yn Aberonddi. OK, hwyl. Dwi ddim yn offi Elvis. Ofnadwy.